Lungdon ti ding chu sei ding jong umpon. Jongle KSO ho thahatna jal in tarik 8 ni chun Kangpokpi kahung lhung un. Kagel kakipah lheh jengin, chuche chu chulai a eiboipi ho, KSO lamkai ho, amel ho jong kamu gam tapon, kahe tapon, amin jong kahe pon hijongle, amaho jouse jong in jong tuni hin kipah thu kaseiyin. Kanaopa hi kamu tapon, iti dam ti hi kagel lai le, imacha le kabol thei tapon. Ka inkote ho le kanaote, kakhote ho chu Saikul a, Saikul a um un, relief camp a. Kei Kangpokpi a mandap a ka um in. Ahin kanaopa kei noiya pan FIR ana bol in, OC Lunthanga kona kipatsan, Sagolmang Police Station a report apeuvin, chuche chu alauvin, JIMS a along um e ti chu kihen. Chuva chu sei ding jong kihepon. Kakigel a chu, kei hi mi vangse pen kahi tin kakigel in. Kanao jong chu avangse e tin kakigel in, katha hi adam thei pon. Khatvei vei le police ahi, loi upa ho ahiuvin, lamkai hon phone ahin bol un, nanao ham, na u ham, ahilou le koi tobang mi ham ti adoh teng le kasei nom ji pon, ajeh chu kalungthim hi abi thei pon. Hijongle seilou theilou hi a chun kasei jin. Cheng le u kahi kati jin, DC a kona sei jiuvin ahile, tu hung che, hung che ahile, form ho ima ho kibol in ahile, potdoh thei tai ti chu jani um in. Jani chu hung hung in le kakipah lheh jengin, sei ding dang kahepon. Hijeh chun khotu ho ahiuvin, lamkai chom chom ho ahiuvin, lamkai hon, tobanga sopi ho kimu talou ding, kigel pha talou ding ho jouse mu thei a tunia hi loupi tah a, chulai mun a hi vui lem a um thei ding kagel a le kakipah behseh in, ama min in lamkai ho jouse chungin kipah thu inkote a ding kaseiyin. Chujongle mi vangse kahi kakiti kagel chu tunin kagel a le kalhi asoh nom tapon. Kakipah lheh jengin, thi kaman tah ahin. Chujongle chu ani vei kithi jongle khoh ponte hi kalunga hung um in. Hijeh chun sopi u le nao, ibonchauva chu thi ding hi kicha louva, igam le inam a dinga hi ithi cheh diu ahi ti kalunga um in, chuche chu inkho uva kigel u te ho jong pan lau hitin. Thi hi lau poute. Tuni kagel a le kei jong ihouna tong khat kahi. Hijongle kalunga hi phat khat le thal choi a pan thei jong jong kalunga um e. Hijeh chun theitop soh tin pang utin, hiute ti chu kagel a tuni katha mongin, katha damin, kalhisoh ho jouse abei tan. Tuni thina mantam ji chu kageldoh phat na chu, loupi kakisa cha chu dil lou nom mo kacha kaga dil ahin, seikhel um le kingaidam le chan chu tan kakipah e. Am le jingin, amasapen pen in, nam lamkai ho, Kuki Inpi lamkai, chule dang dang lamkai ho jouse, chule hung kikhom mipi ho jouse, kajana salam kape. Kei kahile, achia chu ahile, Jangminlun Khongsai, ama chu ahin. Ama hi, apa jong um talou. Apa jong ana thi ahitan, aupa aumin, anao aumin, anu vang aumin. Kei kahile, apu kahin, aman, he pu, kei chapang kahin, nga kasei thei poi, nang hung in tia chu kei kahung ding ahi. Hiche athi Jangminlun katupa hi, akei dingin jong, keiho, Kuki custom a dinga chu, alungman ne tite chu kahi e. Ama hi, Phailang Airport mun langa khu um ahin, aloi ho toh thao pump a natong ahi. Hiche May tarik 3 nilhah jan a chu, ama jong aloi ho toh aumnauva chu, hiche Meitei ho chun ana aga koudoh uva, ama hi athau hiti dan ahi. Ahin aloi khat pa chu ahung jamdoh in, aloi khat pa vang chu thu kija dan in, ama jong chu adam ding ti chu kijan, ahin ama vang hi athi da, athi ahitan ahi. Hiche jouva chun amaho police OC khat na konin, hiche a upa chu aman phone akipoh ahin, chule I card number jong akipoh ahin, ti chu avet uleh, hiche a kona chu a upa chu ahin phone uva, ama hi mu um tai ti chu hetsahna anei uvin ahi. Hichun seiding tampi jong kanei pon, adang dang lamkai ho jousen seiding, ima jouse ahin seisoh kei tauvin. Tua hiche athi katupau Jangminlun Khongsai hi kahin sei tan, apa aum talou jeh a chu keiman, ama hi katupa ahi, langkhat in kachapa jong ahi ti chu keima a upa in, kei khel in hung ding nang hepu, houlim nahin nei jin, ati a chu kahin sei ahin, amaho hi kang Singda Dam Kuki a kacheng ahiuvin, kei hi kahile Saikul langa cheng, M Kholmo, Thangkanphai koma M Kholmo la ho um kahi e. Ti chu keiman jong adang tampi kasei thei pon. Ahin, anu chu hunga ahi. Anu chu aum a le aumna mun a hing dingdoh kit aphante. Hoiya ama nu. Oh, ama kho hi anu. Hicheng chu keiman jong hiche kasopipau, katupau thina chungchanga, tu chunga, hilai hi mun hin koluna, Kuki nam mite ho, lamkai te hon, damsel a chulai mun ahin polut uva, damsel a kipah tah a vui thei dinga ahin polut ho jouse chunga jong kipa thu kaseiyin, hiche lai mun hin lutna, tu phat chan geiya damna eipeu, i Pau Pathen, thangvahna sangpen, thangvahna kahin pen, keima pa hichan kitante, kakipah e. Tuna keiman kahin sei ding chu, tuna thi ho ngailutna jal a hung kikhom jouse, nabonchauvin jana chibai kahin bol uve. Hiche tuna thi ho hung kipolut hi, itih le kimu ding tam tia sun le jan a kaka jing hin kei hi. Ahile, ipi jeh a, tuna hi athi ho lung kimu ham, i nam sunga, minu, mipa te, nungah gollhang te hon, mitlhi longa taona, Pathen koma i tao jeh uva. Pathen in tunia hi athi long ho i musah u hi, Pathen jal ahi jeh in, Pathen kathangvah in kahi. Chujongle kei hi, cha ni nga um kahin, kachapa chu Thangliman. Chujongle ama hi police ahin, a police penna jong kum 6 sese nalai in, imacha kana kha hih lai in, hitia hi i dalha ahitai. Apa jong Naga gal a thi ahin, ama tun Meitei gal a thi kit in. Kagel le kahinkho hi asang val in, sei ding jong kathei tapoi, u le nao. Ama hi, iti sei ding ham. Athina mun nai ding o, ima jouse chu non nang hesoh kei tan sei ponge. Kalunghinna ho, kalungkhamna ho hi, mipi anga lut ning e takin, kahung dingdoh a kasei ahi bou in ahi. Chujongle ama hi pasal chang khat seh ahin, numei li lah a chang seh a pasal a hung peng ahin. Tuna ama kichai ahitai. Nampi dinga alung le athisan atoh hi kakipah in. Ahivangin anao ham, a u ham khat, pasal khat hi da le. Hibanga kakiso lou ding ahi. Kansung dinmun ding kagel le. I kati ham, kachate numei le chinei jou kei ta. Tai kuni ba a, hinkho iti kaman tam ti kakigel ji le. Kalungkham ji behseh sei ding jong kathei poi, tunia. Hitabanga athi ho mai kimu hi, nam sunga lamkai, Kuki Inpi lamkai ho jouse le Pathen thahatna imu ahi jeh in, kakipana chomcha kaseina chu hichan chu hin tin, kaseikhel um jongle nei ngaidam in lang, kasei phat te ho Pathen in phatthei boh peh tauvinte. Amasapen in, kanam mite le kahaosate ahin, chule kajat lamkai chengse ahin, amasapen in kajana salam kahin pe. Kei hi, kahile, May tarik 3 nilhah a, May tarik 3 nia, Gamgiphai a police ho toh ana kinoto, ahin kona um talou. Gollhang Satgoukai Singsit, apa chu kahin, kamin chu ahile, Kamtinthang Singsit, Khengjang ho kahiuve. Chule, Pendol a chun, Pathen in chapa eina pen, kachapa ahi nan. Amavang tuna hin, keima cha seh seh ahipon. Kuki Zo chate chapa khat anei jeh in, kakithanat pi in, Pathen kathangvah e. Chule, mihing hina chun kachapa hi ka in in, amavang Pathen thutep guilhung jong hin tin, Pathen adei jeh a akilah tan tin. Hijongle, Pathen kathangvahna nom kit khat chu, tabang kanam a dinga aman chapa eipeh a, ahinkho phal thei a, chapa lunglen tah eina peh jeh in Pathen kathangvah e. Achainan kasei nom chu, Meitei ten ni 5 sunga tha chimit ngam dinga eina gih u hin, tua hin lha ijat tam, lha 8 lang hitan. Hiche jouse hi, ahinkho ana pedoh thisan aum talou ho jal a, chule nam gollhang ho thahatna jal a chan ngai tu chan gei a iche u ahi jeh chun, hiche jouse hi, tua ahing cheng, adam lai cheng, khangthah kachan khompi ho jong, amol lem ho thisan hi khu ilah diu ahi tia katem nom ahi. Kasei khel ho kingaidam utin, achaina in ngaichang kasem nom in. Kei hi mi lah a ding khalou kahin, kachapa Satgoukai in, kajat mi lah a tunia hi, amasapen tah kajat mi lah in dinsah ahi. Seikhel seival um ahile, kingaidam taute, chan chu tante.